Аны биир сылынан буолар Олоҥхо ыһыаҕар Амма талааннаахтарыгар семинар-практикум тэрийдилэр. Светлана Ивановна Петрова холобур эмиэ туга буолабын, үөрэнээччитэ буолабын. Биэс сылы быһа дьарыктаммытым. Аны билигин бу дьону үөрэтэ сылдьабын. Аммалар Олоҥхо ыһыаҕар анаан ат симэҕин уонна мааны сону тигэн саҕалаатылар. Аны биир сылынан ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэниини номнуо ыытан, норуот маастардарыгар биирдиилээн иистэнньэннэргэ мас, тимир уустарыгар семинар-практикум тэрийдилэр. Тамара Сметанина салгыыр. Ол курдук семинар бастакы күнүгэр ат симэҕин тигиигэ маастар-кылаас ыытылынна. Бастакы күммүтүгэр Дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕэр бу отучча киһи кэлэн олорор. Билигин буоллаҕына бастакы чааһыгар лекционный чааһы буолла, иккис чааһыгар билигин практическай көмөнү ылыахтаахтар. Быйыл ыһыахпытыгар улууспут ыһыаҕар Дьөһөгөй оҕотун маанылаах симэҕэ диэн улуустааҕы күрэх биллэрэн турабыт. Онно ол күрэхпитигэр бу көмө курдук маастар-кылаастары ыытабыт. Ат симэҕин тигии маастар-кылааһын кэннэ истэнньэннэр кытыылаах мааны сон тигиитин саҕалаатылар. Маастар-кылааһы Арассыыйа уонна Саха сирин норуотун маастара, Кырадаһыҥ абылаҥа түмсүү салайааччыта Дария Семеновна Козлова иилээн-саҕалаан ыытта. Бу мастер-класс ыытарбытыгар ото биһиги туох биһигиннэргэ бу кытыылаах сон диэн хайдах моһуоннаах буолуохтааҕын, холобур биһиги бу кытыылаах сону мин Светлана Ивановна Петрова холобур эмиэ туга буолабын, үөрэнээччитэ буолабын. Кини үрдүкү иис үрдүкү оскуолатын маастарыстыбатыгар биэс сылы быһа дьарыктаммытым. Холобур өбүгэ өбүгэбит холу ииһин кытары ол киниэхэ үөрэнэммин аны билигин бу дьону үөрэтэ сылдьабын. Тэрээһин кыттыылаахтара икки күн устата өбүгэ ииһин кистэлэҥнэригэр лиэксийэлэри иһиттилэр, өҥү дьүөрэлээһиҥҥэ, хайдах таҥаһы талыыга норуот маастардарыттан сүбэ амаллылар. Бу сахалыы сон тигиитэ именно элбэх туоҕа кистэлэҥэ диэххэ. Көннөрү хону тигэр буоллаххына, холобур биир таҥастан тигэр буоллаҕын дии. Манна буоллаҕына хас үс араас таҥаһы дьүөрэлээн, кинини үчүгэй баҕайытык көстүүлээҥҥин тигиэххин наада. Ол иһин буоллаҕына, онно араас ньыманы туттабыт. Семинар кыттыылаахтара тэрээһинтэн олус астынан, элбэҕи билэн-көрөн тарҕастылар. Ээ, мантан туга боо буолла дии. Олох икки күн бу иккис күнүм тура сылдьабын. Уонна бэйэм размербын биэрдилэр. Онтон тэрийээччилэр аны маннык тэрээһини сыл устата тиһигин быспакка ыытарга былаанныыллар. Тамара Сметанина, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.